Tere, tere, hea kuulaja, algab saade Õpime koos ning sinuga on Karin Tõevere ja Signe Salumäe. Täna on meil külas üks eriti vinge õpetaja. Õpetaja, kes töötas aastaid Eestis, siis pakkis perega kohvrit kokku ja sõitis Euroopasse. Vahepeal reisisid nad veel mujalgi ringi. Ja nüüd tagasi Eestis. Tere tulemast saatesse, Katri Kuus! Tervist! Kust otsast peaks nüüd alustama? Kas sellest, kus sa täna oled või sellest teisest otsast, kuidas sinust sai õpetaja? Mõlemast otsast võib alustada, sest ring on täis saanud. Okay. Et, alustasin Eestist ja olen tagasi Eestis. No võtame siis selle vast saabunud Eestis, et nüüd sa oled tänaseks Eestis olnud aasta. No umbes nii, jah. No kuidas Eestis aasta õpetaja on olnud? Aasta on olnud närvesööv, mingil määral huvitav, väljakutset pakkuv, aga tunne on selles mõttes hea, et ma vastakat nurka ei viska ja jätkan ja tunnen, et ma ikkagi õpetaja tööd tunnen ja oskan kõige paremini. Mis õpetaja sa siis sellel aastal olid? Sellel aastal ma õpetasin eesti keelt ja kirjandust 5., 6. ja 7. klassis. Ja see on üsna eriline kool, kus sa tegelikult õpetasid? Ja hetkel ma õpetan Tallinna Toomkoolis. Ja see on väike erakool, kus on siis kristlikud väärtused ja õpilasi on seal, ma ei oskagi öelda, alla 200. Mm-hmm. Ja kollektiiv on väike, hästi sõbralik. Ma olen väga tänulik selle kooli direktorile, Egle Viilmale, kes on mind väga palju aidanud, toetanud, väga mõistev, suurepärase huumorimeelega. Nii et ma tunnen, et mind on kenasti vastu võetud ja ma lähen rõõmuga sügisel ja jätkan Tallinna Toomkoolis. Aga no mis toetust ja tuge vajab õpetaja, kes on aastaid töötanud Eestis, siis töötanud Belgias erinevates koolides, Kasastanis ja siis sa tõed tagasi Eestisse ütled, et sul oli veel tuge vaja. No mis tuge sa vajasid? Ma olin Eestist ära või olen Eestist ära olnud siis 16 aastat ja nüüd olen Eestis tagasi olnud aasta. Vahepeal on asjad muutunud. On muutunud õpetaja roll ühiskonnas, on muutunud suhted lapsevanematega, on tulnud igasuguseid tehnilisi vidinaid ja võimalusi, mis on küll positiivsed, aga panevad mind ikkagi või panid mind üllatama, et näiteks kui me räägime stuudiumist, et kõik on lapsevanemale kätte saadav, kogu informatsioon, kõik puudumised, hilinemised, kõik on nii-öelda peo peal, siis aasta lõpus või semestri lõpus saan ma ikkagi lapsevanematelt vahetult enne hinnete välja panemist kirju, et ta on oma lapse pärast mures, miks ta ei saa aasta hinnet 5, kuigi on näha ju, et hinded 5 kokku ei anna aina. Et ülevaade õpilase õppetööst on olemas, aga siiski tundub, et olulisem on see number seal, mitte lapse nagu reaalne panus või see, kui paljud on õppinud või omandanud, et arvatakse, et õpetajad lihtsalt panevad hindeid, mitte et selle taga on tegelikult õpilase töö ja panus. Mm-hmm. No sa tuled, eks ju laiast Euroopast, selles mõttes hindamine ja kõik see on teistmoodi ka kindlasti, et on. Mida sa seal nagu saad välja tuua, et oli võibolla selline, no sa siin juba natuke ütlesid ka, et eks ju eestlasel on oluline ikka see number, kuigi meil Signega, eks ju olle startõpetajad, meil hindeid algklassides ei panna, aga no selge 5., 6. nüüd vist pannakse, ikkagi on hinded. Mm-hmm. Mis need on? See on kooliti erinev. Kuna ma Belgias elades õpetasin Euroopa koolis, kus on 10-palliline hindamissüsteem, ehk siis positiivseid hindeid oli 5, siis mind praegu ikkagi ahistab mingil määral see, et mul on 3 hinnet, 5, 4, 3 ja 3 on nagu see, mida peetakse juba selliseks, et seda nagu ei peaks saama, et see oleks nagu halb hinne. Et ongi, et 5, õpetajalt oodataksegi, et see hinne peab olema kogu aeg 5, kuigi ma ei tea, 7. klassis peab õpilane ikkagi väga palju pingutama, et saada hinnet 5, et see ei ole selline tavapärane esimese teise klassi 5. Belgias oli samamoodi, et esimestel aastatel hindeid ei pandud, nad hakkasid saama hindeid Eesti mõistes siis 6. klassis. Ma räägin siis Euroopa koolist, mitte kohalikust koolist.
ja ei olnud ka sellist jooksvat hinnete ülevaadet lapsevanematel. Nii et lapsevanemad said kaks korda aastas tunnistuse, kus oli siis õpetaja suulised hinnangud, mingisugused ristikesed olid ka, 4, 3, 2, 1 ristikes, mis siis väljendasid seda õpilase taset. Ja muud tagasi sidet näiteks semestri jooksul toimunud hinnetest või õpilase edasjõudmisest nad lapsevanematena ei saanud. Ja ei tunnud puudust ka, ei otsinud puudust ka. Ja kui ma olen ka rääkinud Eestis mõnikord sellest, et õpilased ei saanud hindeid, siis oligi põhiline küsimus, et kuidas te siis motiveerite lapsi õppima, et kui ta ju hinnet ei saa, siis ta ei pinguta. Aga see ei olnud seal teemaks, nii et nad õppisid samamoodi ja ma sain aru, et olulisem on ikkagi see õppeprotsess, mitte see hinne, et õpilased ei õppinud mitte hinde või selle numbri pärast, vaid lihtsalt see oli normaalne, et ma teen need asjad ära. Ma saan midagi uut teada või õpetaja ikkagi annab tagasi seda, et kas on hästi või väga hästi või super või püüa paremini, et mingisugused kommentaarid sinna ju alati lisati. Mm-hmm. Nii et see hindamine esimeses kooliastmes ei olnud mingi probleem. Mm-hmm. Aga kuidas on nagu, nüüd me jõudsime selle motivatsiooni juurde, et lastevanemate poolest saime nagu aru, et Eesti lapsevanem on ikkagi selles numbris kinni, aga kuidas õpilased Eestis on, et aasta jagu õpilasi üsna raske igaeks ju 5-7 klass on ja et on need kergem, raskem motiveerida? Pidid see rohkem pingutama? Tallinna Toomkoolis on väikesed klassid. Okay. Seal on vist kõige suurem klass 16 õpilast ja seal on ka eraldi poiste ja tüdrukute klassid. Ma ei teinud midagi rohkemat, kui ma tegin varasemalt ja mulle tundub, et motivatsiooniga küsimusi või probleeme ei olnud, et alati on lapsi, kes teevad kõik ära, kõik väga hästi, alati on lapsi, kes ei viitsi teha, ei taha teha ja siis tulebki lõpuks see veerandi lõpuse kahe seis ja see suvetööga ähvardamine ja see. Ja nii kui see keskmine inne seal stuudiumis tõuseb selle 2,6 või 2,7 peale, ega siis rohkem enam töid ei esitata. Ja siis on ju hea näidata, aga ma saan ju 3. Mm-hmm. Et just see numbris kinni olemine, et õpilane ise näeb kogu aeg seda hinnete seisu, et kui see natukene on seal juba üle selle keskmise, siis ta teab, et tal on see hinne kindlustatud ja õpetaja ei saa midagi öelda, et ma panen sulle tegelikult 4, kuigi seal on ka kirjas see, et õpetaja ikkagi otsustab. Ja mina hindan õpetajana hästi palju ikkagi tunnitööd, sellist panustamist. Ma näen, kas õpilane on huvitatud õppetööst või ta käib seal tunnis lihtsalt magamas. Nii et jah, et see motiveerimine on keeruline, aga sellised õpilase on igal pool. Ja mõnel ongi lihtsalt raske. Või võlupilli sul ei ole anda sealt Euroopast kaasa tuua. Kahjuks mitte. No sa mainisid seda ka, et tehnika pool, eks? Mm-hmm. Me siin reklaamime, Eesti on kõva IT-riik, mm-hmm. et on siis nii, et oli tagasi tulles selles mõttes, et tehnikapark oli hoopis teine, mis Belgias töötades. Eks see on koolit erinev. Ma ei arva seda, et kõik peaks olema kohutavalt tehniline. Ma näiteks tundsin Euroopa koolis kohati puudust sellest traditsioonilisest kriidiga taflist, mis mõningates klassiruumides oli välja visatud ja asendatud siis nende smart taflitega. Mis mulle ei meeldi, sest see kõik on väga ajamahukas ja minu energia läheb ikkagi õpetamisele, mitte sellele, et ma valin kuskilt menüüst mingit erineva jämedusega kirjutusvahendit. Aga see osadele õpetajatele sobib väga hästi ja osadele lastele sobib ka hästi. Nii et ma arvan, et peaks ikkagi olema selline pool ja pool või kuidagi selline tasakaalus ja ma olen ka märganud, et mõned õpilased ei osanud enam näiteks tahlile kirjutada, et ei ole enam seda tunnetust, et kuidas üldse hoida kriiti või siis ka seda valge tahli pastakat või kuidas see tahlile kirjutamine on, et nooremates lastes tekitas elevust, aga kuidagi nad on arjunud, et ikkagi nagu toksima kogu aeg sinna taflile. Mm-hmm. Et selles mõttes ka siin koolides, ma arvan, ma ei ole nüüd Eesti koolides selle aasta jooksul palju ringi käinud, aga mõned õpetajad on rääkinud, et on koole, kus on väga hea tehniline baas, hästi palju igasuguseid võimalusi, aga kas nagu õpetajad jaksavad kõige sellega jännata, et sa pead olema nagu ikkagi ise ka selline tehnika huviline või fänn, et mina seda
kahjuks ei ole. No aga sa said hakkama see ja esimene aasta tõi kaasa, noh, see oli ikkagi ju COVID-i aasta ka, mis seal salata, et nagu olid teil veebitunnid ka, kuidas see oli? Olid, aga kuna Tallinna erakoolidel oli võimalus hoida koole lahti, see oli nagu kooli otsus, siis meie olime ikkagi kogu aeg avatud, õpilasi oli küll mõnikord tunnis ainult kaks või siis kui õpetajad olid haiged, et siis õpetajad tegid kodust veebitund, et üks selline paras selline katsetamine oli, nii et siin Tallinnas neid veebitunde ma nii palju ei annud kui ikkagi Belgias, kus me olime põhimõtteliselt kaks aastat kogu aeg niimoodi distantsile, et nädal koolis, kaks veebis, kaks nädalat koolis, üks nädal veebis, et selle esimese korona aasta jooksul oligi nii, et me läksime märtsikuus distantsõppele ja ei läinud aasta lõpuni kooli. Nii et eks siis kuni juulini, eks siis Belgias lõpeb kooli aasta juulis. Nii et sealt tuli nagu see põhilisem kogemus. Aga seal olid kõik tehnilised vahendid olemas, nii et ei saaks öelda, et Eesti kuidagi teistmoodi neid või paremini neid asju teeks. Muidugi on väga palju kasu veebiõpikutest, mis on Eestis olemas ja õpikukeskkonnas kättesaadavad, et mina kasutan väga seda võimalust. Et huvitav on see, et kuna me Euroopa koolis siis õpetasime Eesti programmi alusel eesti keelt ja hästi palju oli ka õpikutes ja õpikutekstides see sellist koolikiusamise teemat, see jäi nendele täiesti arusaamatuks. Eesti lastele seal Euroopa koolis, et üritasime sellest rääkida, kirjutada kirjandit või mida iganes seal arutleda, vaadata videosid ja neil ei tundunud see üldse mingisugune teema, neil ei olnud jagada omi kogemusi, et kas siis tõesti on ikkagi see, et erinevaid rahvusi ja sellist liikumist on koolides nii palju, et lapsed on ikkagi nii tolerantsed. Nad on harjunud, et kõik harjunud on kõik võimalike aktsentide, keeltega, nahavärvi, välimuse, mille iganes. Mm-hmm. Et nende jaoks ei ole see teema ja see koolikiusamise jutt, see nagu üldse ei kõnetanud neid. Ja kui ma palusin neid tuua ka näiteid, noh, muidugi mingisuguseid näiteid toodi seal, midagi natuke kindlasti on, aga et see oleks nagu selline massiline ja et kõik õpilased uudselt kannataksid selle all, see oli mulle nagu väga suureks üle. No, mis sa arvad, mis see Eestis on siis? Noh, kui sa vaatad neid inimesi, kes on koolikiusamisega kokku puutunud, ise olnud kas kiusatavad või kiusajad, nad on ju samasugused eestlased, mitte ei ole mitte midagi... No. Ma tõesti, ma ei oska seda öelda, kas see ongi see mingisugune, no mingi naabrist parem külamentaliteet, ma arvan, et see tuleb kodudest, lapsevanematelt, juba see eliitkoolide asi, telefonid, no ma võin ka seda öelda näiteks, et telefonid ei ole üldse mitte mingisugune teema Belgia koolides tunni ajal, et keegi vaataks telefoni või keegi mängiks, see ei olnud üldse mitte mingisugune probleem. Nooremas kooliastmes olid üldse keelatud telefonid ja vanemas kooliastmes lihtsalt õpilased teadsid, et nad ei tohi neid kasutada ja see ei olnud üldse sellega probleemiks. Nii et see oli kooli nii-öelda eeskirjades sees ja seda võis vastavalt vajadusele kasutada, aga ei olnud sellist probleemi, et õpilased oleksid tunni ajal salaja kuskil tagumises pingiks mängiksid mingisugust mängu. Vähemalt mina ei näinud sellist asja kordagi. Nii et ma ei oska jälle öelda, millest see tuleb. Et see ongi see, et kui lapsevanem paneb lapsele Eestis lasteaeda kaasa telefoni, et ta saaks, ma ei tea, vajadusel elistada emale, et mis seal lasteajas siis võiks juhtuda, et laps peaks elistama emale, siis saab ju elistada kasvataja. Et näiteks ka kooliekskursioonidel, kui minu tütred olid sellised alkoholiealised ja siis ei olnud see nutimaailm või see nutitelefoni asi ei olnud nii tavapärane, siis mingisugust, noh, tolla ajal ikkagi ju need mobiiltelefonid olid lastel ju osaliselt olemas, et mindi nädalaks ekskursioonile ja see oli reegel, et keegi ei võta telefoni kaasa.
ja kui vanemad nagu küsisid, aga mis ma tahan ju teada, mis minu lapsega seal juhtub, siis tegelikult lapsevanem ei pea teadma igat sammu, mida tema laps astub, et ta peab usaldama õpetajad. Õpetajad, kui midagi juhtub, siis me võtame ühendust, me saadame ise mingisuguse päeva kokkuvõtte, saadame ise mingeid fotosid. Nii et see ei ole üldse mitte mingisugune teema. Nii et sellist telefonide otsas rippumist ei olnud. Eesti lapsevanem on ikka kontrolliv friik, mul on selline tunne. Ja, kontrollib hinde, kontrollib, ja. Kes kellega käib, kuidas ja. Räägib, suhtleb. Ja et noh, kogu aeg nagu mingi pidev hirme, et äkki keegi kiusab või äkki õpetaja ütleb halvasti või äkki õpetaja kutsub korrale. Mm-hmm. Et mulle tundub ka see on see, et mida õpetaja enam ei tohi väga mm-hmm. teha. Et ta ei tohi teha märkust, ta ei tohi kutsuda õpilast korrale. Aga see õpilased on Eestis kuidagi vabameelsemad, reserveeritumad või vastupidi, näitavad nad õpetaja suhtes rohkem austust või kuidas sulle tundub? Ma arvan jälle, et see on koolit erinev. Ma arvan, et see oleneb ka koolireeglitest, näiteks Tallinna Toomkoolis me siiski alustame tundi sellega, et õpilased seisavad püsti ja teretavad õpetajat. Kuigi me alustasime samamoodi tundi ka Belgias, nad ei seisnud lihtsalt püsti. Ja ma ei leia, et oleks Belgias olnud üleolevat suhtumist või et Eestis nad oleksid reserveeritumad. Samas ma ei märganud ka seda, et oleks mingit erilist ülbitsemist. Et, mm-hmm. Aga oled sa õpetaja Katri või oled õpetaja Kuus? Õpetaja Katri. Mhm. Mm-hmm. Et no see on ka see, kuidas ma alati ise ütlen, kuidas mind võib kutsuda. Kuigi on hästi tavaline see, et õpilased pöörduvad eesnimepidi ja sinatavad ja ma konkreetselt seda ei nõua, et keegi mind teietaks. Me oleme sellest rääkinud nii-öelda tunni teemana ja ma ei pane seda pahaks ja ei kärata, kui mul öeldakse lihtsalt Katri kuule. Mm-hmm. Et, aga üldiselt jah, ma üritan hoida sellist sõbraliku distantsi, ikkagi õpilase ja õpetaja vahelist distantsi. Mm-hmm. Et Eestis nüüd elades ma võin veel vahel öelda, et see sinatamine on saanud nagu väga tavaliseks. Et, mm-hmm. et ma kohati nagu, noh, mitte et mind häiriks ja kohutavalt, aga ma nagu märkan, et ma ei tea, naiste arst ütleb mulle sina ja tule siia ja juuksurid ja, mm-hmm. ja no, kohvikutest restoranidest rääkimata, et see teietamine hakkab kaduma, aga ju see on lihtsalt ajamärk. Kus juures ma käisin üks päev poes, ma räägin vahe ja noo, mm-hmm. ja siis ma mõtlesin, et äkki see on selline asi, et kui sind keegi sinatab, see on selline tunne, et müüjal on kergem müüja ja sinul tekib selline tunne, et ta nagu tunneb mind, et ma peaks vist ikka ostma midagi. Mm-hmm. Just nagu pesupoes, et mm-hmm. kui ta mulle seal kardina vahel tulatab mingeid asju, et kuule, see näeb päris hea sul seljas välja, et kuule, see on nagu sulle valatud, no kuidas mm-hmm. sa siis ei osta mm-hmm. on ja et kui ta teietab seal samamoodi neid, noh, siis tekib nagu see, noh, distants on nagu suurem ja mul ei ole nagu justkui nii väga kohustus seda osta, aga seal sinatades mm-hmm. kardina vahel kuidagi ma ise tundsin seda survet, et mm-hmm. oi kuri, ma pean vist ostma siit midagi täna. Ja võibolla tõesti, võibolla see on mingisugune müügitaktika, mida me lihtsalt ei tea. Aga koolis, saan paremaid hinde. Ja. Aga ma küsin nende ürituste kohta ka, et sa tõid juba sisse see, et su lapsed läksid ekskursioonile ja et vanemad olid just kui noh, nii-öelda infosulused ja see on aga normaalne. Et kuidas selliste üritustega on, et noh, Eestis me siin tähistame kõik oma kõik tähtpäevad ja asjad ja noh, pikki selliseid ekskursioone väga palju enam ei teha, et pigem on sellised päevased ja juhul kahepäevased välja sõidud. Et mis on need erinevused? No erinevused ongi selles, et kas sa õpid nii-öelda tasulises koolis, kus need ekskursioonid olid nii-öelda vähemalt algklassides nii-öelda õppemaksu sees või siis peavad vanemad ise maksma nende ekskursioonide eest, et ka mina lugesin ajalehes siin artikleid kevadiste ekskursioonide kohta, et kui kulukas see lapsevanemale on, aga see oli kulukas ka seal. Vanemates klassides on nii-öelda nädalaega suusareis, kui sul on ikkagi neli last. Peres siis see on päris kulukas, aga vanemad arvestavad sellega ja sellele ekskursioonile ei pea minema, kui lapsevanem ei taha, aga üldiselt ikkagi minnakse. No ütleme nii, et elatustase oli ka pisut teine ikkagi, et Euroopa koolis on siis Euroopa Liidu ametnike lapsed ja siis see kool on nendele töötajatele tasuta.
aga lisakulud muidugi, igasugused lõpureisid ja asjad, aga õpilased ka ise kogusid raha, hästi levinud oli ikkagi vanemat õpilaste hulgas igasugustel kooliüritustel näiteks, kui on koolis etendus või mingisugune show, kuhu lapsevanemad tulevad nii öelda vaatama, siis lapsevanemad ostavad pileti sinna, seal pakutakse veini, õlut, näkse, see kõik on muidugi raha eest, aga õpilased töötasid siis vaheajal, valasid, serveerisid jooke ja pakkusid suupisteid ja teenisid sellega taskuraha. Või siis näiteks on selline lapse hoidmise võrgustik, et keskkoolitüdrukud siis registreerisid ennast kuskile listi, kus siis sai lapsehoidjad palgata nii-öelda babysitterid. Mm. Et sellised kooli, igasugused laadad ja muffini ja kookide müümised ja sellised rahvusvahelised õhtud ja see oli nagu hästi levinud, et sellega teeniti raha ja siis mindi ka ekskursioonil arvatavasti. Näiteks klasside lõpueskursioonid ikkagi noored organiseerivad endale ise, mitte õpetaja ei organiseeri, et siis otsustatakse, kas minnakse Ibitsale või Maltale ja see on kõik ikkagi oma raha eest ja ka vabatahtlik loomulikult, mm-hmm. nii et õpetaja ei ole kohustatud seda vanemates klassides organiseerima. Mm-hmm. Ja seal oli ka see, et pigem oli aineti, et geograafia, õpilased, need, kellel oli põhiaine seal geograafia, läksid kuskil Islandile, need, kellel oli ajalugu, ma ei tea, läksid Berliini, nii et ja keegi ei kohustanud sind selleks. Mm-hmm. Aga jah, algklassides olid nii-öelda selle õppemaksu sees. Mm-hmm. Aga sellised lühikesed aktused, meil on siin Eestis, eks ju, tähistame Eesti Vabariigi aastapäeva, mm-hmm. Belgias võib-olla oli Euroopa päev, mm-hmm. et sellist kommet ei ole, aktuste kommet absoluutselt ei ole. Nii et kui minu lapsed läksid ka esimesel koolipäeval kooli ja ma käisin neile ikkagi seelikut ja valget pluusi otsimas kaubandusvõrgust, siis saabusid kooli hästi palav ilm oli ja õpetajad, õpilased kõik olid ikkagi lühikestes pükstes ja teesärkides, siis ma sain aru, et me oleme teises kultuuriruumis. Ja aktuseid, siis kui on ainult kooli lõpetamine, siis või kooliastme lõpetamine, siis on selline aktus. Muidu on jõulukontsertid või kevadkontsertid ja sellist, ma ei tea, tähtpäevade, mingite riiklike tähtpäevade tähistamist ja lippu heiskamist ja sellist asja absoluutselt ei ole. No, see on meil siin Eestis nagu selline oma kooli meie mm-hmm. tunde ju tekitamine, mm-hmm. et mis siis võib-olla seal olid need kohad, kus tekitada mm-hmm. õpilastes seda meie ma tunnet. Ütlen, et rahvusvahelistes koolides üritatakse tegelikult minu arvates pigem seda vältida. Mm-hmm. Et nad teevad küll selliseid rahvusvahelisi üritusi, et ma ei tea, tuleme kõik kooli oma rahvariietes või et ükskord kuus on mingi riigi, mingisugune päev või alati mainitakse seda ära näiteks kooli ajalehes, et nendel kuupäevadel on nende riikide rahvuspühad, aga üldiselt nagu et kõik nii-öelda hundid söönud lampad terved, et kedagi ei eelistata, mitte ühtegi riiki ei eelistata või et kõik on selline tolerantne. Et Euroopa päev, seda tõesti mm-hmm. tähistati. Siis oli ka, kas siis saadi kokku, lauldi mingit laulu, toimus mingi joonistamiskonkurs või midagi sellist, aga sellist nagu rahvuslikku pärandit või sellist asja seal nagu üldse ei esinenud. Et ma võin jälle öelda, et võib-olla kohalikas koolides on seda rohkem, aga ka kohalikas koolides, kuna eks ju on väga tuge rahvuskonflikt on ikkagi flaami, ehk siis hollandikeelsete ja prantsusekeelsete inimeste vahel või rahvusgruppide vahel ja koolides on nad kohati segunenud ja ka koolides on väga palju ikkagi sisse rännanud, siis üldiselt selliseid rahvuslike tähtpäevi ei tähistata suurelt, samas väärtustatakse seda alati, kui keegi tahab seal mingeid oma kodumaa küpsetisi pakkuda või mingit lipukest lehvitada, see ei ole keelatud. Aga see ei ole nagu primaarne. Nii et võrdluseks ma võin tuua näiteks selle, kui me elasime kolmastat Kasastanis, seal oli ka Briti kool, aga ikkagi aktused, valged pluusid, hümni laulmine, minu lapsed laulsid puhtalt kasahi keeles kasahi hümni. Nii et see on mingisugune nõukogude mingi kultuuripärand, mis lilled on jäänud ja lilled õpetajale, mida suurem kimp, seda uhkem. Mm-hmm. Nii et ka jah,
need on sellised erinevused, aga see ei ole halb, et on erinevusi. Et seda ma olen ka õppinud, et erinevus rikastab tegelikult, et ei pea olema igal pool ühtemoodi ja kui kuskil on teistmoodi, see ei tähenda, et see on halvemini. Et nii lihtsalt on. No Eesti koolis sa ütlesid, et toomkool on ka ikkagi erakool. See on tasuline õpilastele seal käimine. Ja. Et noh, sul ei ole päris sellist, noh, ütleme, Lasnamäe kooli kogemust, aga kuidas on nüüd, kui sa võrdled lapsi ja üritusi, et noh, näiteks sünnipäevad, õpetajate päevad, noh, need on nagu sellised, mis on Eestis ikkagi väga olulised, mulle tundub, et noh, meie kultuuripärandist on ja nüüd Belgias näiteks. Et, no sünnipäevade puhul ikka õpilased toovad kommi, jagavad neid oma sõpradele, tunni alguses küsivad luba, kas ma tohin kommi jagada, aga me räägime siin kohal ikkagi ainult Eesti õpilastest. Ma mäletan, et Kasastanis mingil hetkel keelati ära suurte tortide toomine, limusiinidega kooli ette sõitmine, sest see takistas liiklust. Ja hästi, kuna hästi palju oli igasuguseid toiduallergeid lastele, et siis keelati ära igasugune kostitamine. Ja noh, seoses selle pandeemiaga ka, et igasugune söömine välistati, igasugune toidu vahetamine umbes nii, et mina annan sulle seda võileiba, sa annab mulle selle küpsise vastu. Kõik see oli nagu, noh, pigem ei, sest sa kunagi ei tea, kus on, ma ei tea, pähkleid või kus on mida sees. Et lihtsalt, et vältida selliseid olukordi, et tekib mingisugune jama. Selliseid torte, kooke, see on ka pigem ikkagi selline Eesti traditsioon. Kuigi praegu Eestis õpetades ma ka ei täheldanud, et keegi tassiks mingisuguseid torte või et võibolla algklassid see on teistmoodi, võibolla esimene teine klass, et see sünnipäev on olulisem, aga ikka jah. Tähistati. Aga õpetajate päev. No Eestis õpetajate päev on ikka eriline päev. Õpetajad kõik loodavad väikest preemiat saada ja kuidas seal on? Ei tähistata. Tegemist on küll rahvusvahelise tähtpäevaga. Mainitakse võibolla ära kuskile, et head õpetajate päevaga üldiselt mitte. Et mingit pidulikus seal küll ei ole. Ei mingeid lilli, mitte midagi. Eesti õpilased toovad Eesti õpetajatele ja see on kõik. Või ma võin ka öelda, et ka Bulgaaria ja Rumeenia õpetajad, nendel olid sarnased tähtpäevad. Et see on samamoodi ikkagi see mingi Ida-Euroopa, mingi ühine, mingi kultuuriruum, mis meil on. Et nendel oli sarnaseid asju. No see on nagu 8. märts meie ja kõigi meeste jaoks ikkagi on eriline. Siin Eestis on ju, noh, kuigi me ütleme, et see on nii-öelda Vene tunnud, aga ikkagi on see. No kellele meist ei meeldiks tähelepanu, et ikka on tore saada seda lillekest või kommikarbikest, et Briti koolis küll viidi õpetajale aasta lõpus, kooliaasta lõpus siis suur lillekimp ja tavaliselt mingi šampus või vein või midagi šokolaadikarp, aga mingisuguseid kingitusi ega midagi sellist ei ole kombeks teha. No me ikka jõuame selle alkoholi nii ette ja taha, et kuna me nüüd suvel seda saadet lindistame ja ma suvel nüüd sõpradega rändasin mööda Eestit ja tegime Tallinna tuuri ka, siis noh, see kiid ei väsinud kordamast, et eestlased on Euroopas kõige suuremad alkoholitarbijad. Ometi Eestis koolis, no alkohol minu mõelest õpetajate toas isegi õppeaasta alguse puhul ei tohi ju alkoholseid jooke olla. Samas, noh, mina elan Belgias samamoodi ja ma näen, kuidas seal, kui lähen vaid jõulud näiteks, noh, see on nagu kaubanduslik võrk, nagu kastide viisi, veini, õlud, šampust on ju, see on kooliteritooriumil on ju. Mis värk on? Jälle, kultuur lihtsalt, et see on osa nende kultuurist. Ma võin eksida, aga minu arust oli mõnikümmend, 30 aastat tagasi, võibolla 40 aastat tagasi, Belgia koolisööklates võimalik osta õlut. Ja seal tohivad lapsed siis juua kerget alkoholi ja suitsetada alates 16. eluaastast, kus juures tuleb mainida, et nad ei tohi olla kuni 12. eluaastani üksi kodus. Vanem, kus juures, isegi õues peab vanem jälgima neid selle ajal, et ei saa ole nii, et laps läheb mängu väljakule. Just. Nii et jah, et see 4 aastaga saad siis nagu täisväärtuslikuks kodanikuks.
et ja ma olen ka kuulnud lugusid Prantsuse õpetajatest, kes pakuvadki kuuenda klassi lõpus nii-öelda klassi peol või sellisel ühisel piknikul kõikidele õpilastele šampust, sest noh, see on kultuuri osa, tuleb hakata jooma. Aga samas mulle meenub lugu, kui me käisime mõned aastat tagasi Gruusias ja seal samamoodi kohalikud vanamehed ikkagi ütlesid, et veega segatud vein 5-aastasele on täitsa okei. Mm. Et samamoodi, et tuleb maast madalast harjutada ja ei teki avatust üle. Ja siis ei ole nii, et nii kui ma 16 saan, siis ei tea, mida ära jooks. Et see käib kuidagi sammult ja eks. No jälle, Tartusse, ma olin nädal aega siin olnud nüüd, kui ma nägin, et maas minu ees lebab üks jota on ju. Mm-hmm. Kutsusime selle päästeameti ja vaatasime, et loistasime ta kuskile varju ja nedasi. Belgias ma olen elanud 4 aastat, ma ei ole veel kedagi maasvedele, ma olen näinud, et noh, sa oled pikemalt Belgias elanud, et kui tihti sa näed selliseid, no ilmselt ja, näeb kusagi. Selliseid joodikuid tõesti ei kohanud. Ma ei tea, kodutuid siis, on, eks ju, kodutuid on ja kesklinnas, metroojaamadeles ja nii, aga joodikuid tõesti ei ole, nagu ei ole ka näiteks hulkuvaid koeri minu arvates või kasse, et kui mõni üksik koer või kass kuskile satub, siis noh, ta on lihtsalt kodunud, ma ei tea, minema pääsanud või eksinud. Nii et jälle, no ei tea, midagi on ühiskonnas. Alkoholipoliitika on ikka vale ilmselt. Et ka selle keeldude ja käskudega seda ei reguleeri, aga see on jälle, ma arvan ka jälle selline maast madalast, kodust, traditsioonidega kaasa tulev no selline elustiil, eluviis. No jah. Et see on nagu huvitav, eks ju, kuidas me nagu kuidagi ei saa või ei oska või mitu põlvkonda läheb nagu, et me suudame nagu juua kultuurselt näiteks või olla kultuurselt. Ei tea, ootame huvik. No just, no okei, see alkohol alkoholiks, et kas või see kooli kiusamine, et mingil hetkel nõukaajal keegi kiusanud, kõik teadsid, et kiusati, aga see ei olnud teema, nüüd me räägime sellest hästi palju ja inimesed tulevad ja ütlevad, et kuidas see on neid nagu mõjutanud edasi, et noh, võiks nagu üle saada, et noh, järgnevatel põlvkondadel olekski nii, et nagu... No mingil hetkel mulle nagu tundub, et see on ka lihtsalt nagu populaarne teema, nagu mingil hetkel oli see distantsõppe oli väga populaarne teema, mis praegusel hetkel on eks ju pildilt kadunud ja kui me rääkisime miljonitest, mida haridusministeerium eraldab distantsõppe puudujääkide ma ei tea, hüvitamiseks või siis ma ei tea, mis selle rahaga tehti või mis selle taga on, et kui me räägime nüüd õpetajate palkades, siis eks ju, et neid, kes neid puudujääke siis nii-öelda noh, tasandavad või see on ju õpetajate töö, eks ju, et kas mõni õpetaja on saanud sellest mingit lisatasu või midagi sellist ma kahtlen, aga kui jah, oli siin, ma ei tea, kas 6 või 8 miljonit või mis siin veel sügisel oli teemaks, et eraldatakse, siis ma ei tea, kuhu need rahad siis eraldati või mis selle taga nagu konkreetselt on, et ma ei tea. Aga ise sa tõid nüüd kaela selle palgateema. Ise sa seda nüüd mainisid. Et no, kas sa elad ära nüüd Eestis? Ei, ei ela. Ma tunnen ennast palgavaesena. See oli mulle väga suur šokk, kui ma sain oma esimese palga. Nüüd sügisel ma pean ka mainima seda, et ma ei töötanud küll sellel aastal täiskoormusega. Minu koormus oli vist 0,8, sest ma otsustasin ikkagi ellu viia oma pikaajalise unistuse minna tagasi ülikooli. Nii et ma läksin Tallinna ülikooli omandama mikrokraadi, mis on siis nüüd uus moodne sõna. Ja mingil hetkel mul oli tunne, et ma ei jaksa enam õpetajana töötada, et ma võiks proovida midagi muud ja kuna mind on alati ikkagi selline kirjandus ja tekstid paelunud, siis ma leidsin eriala, mis tekitas minus suure huvi, see oli siis keele toimetamine ja läksin aastaks ülikooli ja minu üllatus oli see, et õppetöö toimub neljapäeval ja reedel, ehk siis nagu 2 täistööpäeva. Mina eeldasin, et see on nädalavahetustel, mis tähendas seda, et ma ei saanud nendel päevadel ju tööl käia ja kuna minu värsked tööandjad olid nõus sellega, et minu õpingute tõttu tehti kogu kooli tunniplaan ümber ja mul võimaldati seal koolis käia, siis ma töötasin 3 päeval nädalas ja kui ma sain oma esimese palga, siis see oli midagi 800+ eurot.
mis oli nagu väga-väga ehmatav. Hiljem ma sain aru, et tuleb seal määrata mingisugune tulumaksuvaba miinimum ja mis seal veel annab teha kõik on ju. Siis ma sain aru, et ma ei tohi haige olla. Et kui ma ikkagi siin jaanuaris jäin koroonasse, siis see kohe avaldub palgatõendil, et ka see oli üllatav. Kolmas asi, mis mind üllatas, oli see, et kui õpetajad kõik järjest ära kukkusid ja me kogu aeg pidime üksteist asendama, siis asendusõpetaja tund oli tunduvalt vähem tasustatud. Nii et kui ma nagu mõtlesin, et ma olen ju rüganud siin küll ja asendanud neid tunde ja mu palk on ikka nii väike, et ja ma olen ikkagi kogenud õpetaja, pikaajaliselt kogu aeg ikkagi hariduses töötanud, see oli ikkagi väga demotiveeriv ja on siiamaani. Nii et ma hakkasin väga suure hooga otsima endale igasuguseid lisatuluallikaid, kui me oleme alati oma endiste kolleegidega visanud nalja, et õpetaja amet on hobi. Et sa ei saa olla õpetaja, kui sul ei ole abikaasat, siis see kehtib endiselt. Ma ei kujuta ette, kuidas tulevad toime need õpetajad, kes elavad üksi ja kad peavad kasvatama lapsi. Minu lapsed on õnneks täiskasvanud. Nii et müts maha kõikide õpetajate ja ka klassijuhatajate ees, kes hullult rabelevad. Ma ei tea, 130 eurot on vist see lisatasu või klassijuhatajatasu. Kogu see vastutus ja kõik need üritused, mida nad üritavad teha, et lapsevanemad oleksid rahul. Nii et see palk on väga demotiveeriv. No kas see on siis põhjus, miks sa läksid sinna, oled mentor naudis ka õpetaja? Jaa, see on põhjus. Ja ma, mind tabas septembris ikkagi kerge paanika, ma panin ennast kirja asendusõpetajate platformile ja olin nõus mida iganes tegema, et saada rohkem töötasu, siis ma sain aru, ma füüsiliselt ei jõua anda neid tunde lihtsalt, et päev saab ennem otsa. Ja kuna ma olin ka Belgias kogu aeg stabiilselt annud eratunde, mul oli aastaid, kus mul oli iga nädal ikkagi 15 eratundi, mis tähendas seda, et ma pärast tööpäeva lõppu ikkagi iga õhtu mitu tundi veel lõpetasin ja ka nädalavahetustel, siis minu mõned truud õpilased, kuna siis see pandeemia ja distantsõppe oli avanud suurepärased võimalused teha veebitunde, siis me jätkasime, mul on terve ports õpilasi endiselt Belgias, kellega me iga nädalaselt töötame ja on lisanud ka täitsa palju õpilasi läbi siis sellise uuendusliku õpetamisplatformi nagu MentorNaut, mis on siis võimalik, õpetajad saavad siis õpetada erinevaid aineid, ükskõik kus kohas, kas siis veebitunnina või kontakttunnina vastavalt võimalustele ja soovidele. Nii et mul on olnud õpilasi Ameerikast ja mujalt välismaalt, et siis tuleb lihtsalt vaadata, kuidas selle ajavahega seal toime tulla. Nii et need veebitunnid on tulnud selleks, et jääda ja paljudele nad sobivadki, et ka näiteks Tallinna piires, et eelistatakse veebitundi. Nii et seda ma teen ja see on nüüd ka nagu täie hooga käima läinud. Nii et. Ja seal on siis õpetaja ise saab määrata endale ajad, kõik elektroonilisse tunniplaani vabad ajad siis sisse sisestada ja saab määrata endale ka ise töötasu. Nii et siis seal on hästi palju tudengeid, aga on väga palju ka kogenud õpetajaid. Nii et põhimõtteliselt sa soovitad seda nendele, kes on näiteks kodused, ei ma lapse lõunatunni ajal võiks näiteks, ju lisatunde anda. Näiteks, täiesti võimalik. Nii et kui oledki lapse puhkusel või mingil muul põhjusel ei saa koolis töötada või tunned lihtsalt, just tudengitel on hea võimalus, et kindlasti võiks liituda, seal siis võetakse ühendust, tehakse suga interviu, uuritakse tausta ja seal on päris suur hulk ja suur valik õppeaineid ja erinevaid võimalusi. Keeleõppeks, matemaatika eksamiteks ettevalmistamine, erivajadustega lapsed, mis iganes. Nii et mina olen siis ennast nii-öelda välja reklaaminud, toonud välja siis selle aspekti, et ma suudan aidata õpilasi, kes on võibolla Eestisse tulnud välismaalt või siis teise emakeelega õpilasi, et võibolla oskan lihtsalt märgata neid
probleeme rohkem, et mis on siis välismaal õppinud lastel või, või teisest rahvusest lastel, mis probleemid võivad esineda eesti keelega. Kraadi võrra oled sa nüüd kangem, mis sest, et see mikrokraad on ikkagi on kraad. Et mida uus õppeaasta toob sinu jaoks, et kas koormus jääb samaks või sa võtad juurde lisatööd nagu selles mõttes, et kraadi juurest, et mentornaudist ma saan aru jätkad, kas midagi veel? Hakkad toimetama, kirjutad raamatuid? Raamatud ma kindlasti kirjutama ei hakka. Küll mind paeluks see toimetaja töö, aga ma olen ka aru saanud, et mida rohkem ma seal koolis käisin, seda rohkem ma sain aru, seda rohkem hakkasin kahtlema oma oskustest, teadmistest, minust on eki ja mul pidevalt lahti, ma kontrollin igasuguseid sõnu pidevalt ja ma ei saaks öelda, et ma tunneksin ennast enese kindlamalt. Et ma sain sealt küll mingisuguseid oskusi, aga mitte kindlust, et ma oskan väga hästi eesti keelt. Aga mulle tundub, et see on hea oskus, vaata, kui sa nagu pidevalt kõike kontrollid, siis noh, toimetajana sa ei lase ju lipsa ja midagi sisse, et see on nagu hea omadus, ma pigem kiidan takka. Ja noh, raamatuid lugedes ma kogu aeg märkan, kus on mingi viga, on ju. Et ma tahaksin seda tööd teha, ma annan aru, et see on hästi töömahukas, mul ei olnud aimugi, kui paljud asjadega sa pead arvestama, kui palju sa pead lisainformatsiooni otsima, et sa pead igat asja kontrollima, et üks asja on ilukirjanduse toimetamine, aga tegelikult toimetamist vajavad absoluutselt kõik tekstid, eks ju, et ravimid, juhised, igasugused tehnilised vidinad, teadustekstid, seadused, nii et mingil hetkel, kui ma neid töid seal toimetasin, siis ma tõesti tõssin käed püsti, ütlesin, et ma ei oska. Ma ei saa aru, mis selle seadusega tahetakse öelda ja ma pean selle sõnastust parandama. Ja see oli eesti keeles. Ja see oli, need on eesti keelsed tekstid, et sa pead olema ka nagu hästi laia silmaringiga või siis noh, tõesti kogenud toimetaja saab juba keskenduda, et ta valibki endale, ma ei tea, mingid ajalootekstid, eks ju, kuskil ajakirjas ja tegeleb ainult ühe valdkonnaga. Aga seal on ka kindlasti see, et tuleb lihtsalt pihta hakata ja elu õpetab, nii nagu iga asjaga. Jummel küll. Need on plaan, selge on see, et sa koolis jätkad ja koolis ära ei lähe, et ja, lapsed on koolis ikkagi ma jätkan ja suur armastus. Ja järgmisel aastal ikka siis täiskoormusega nüüd juba. Õppima ka lähed veel? Aega jääb üle? Aega üle ei jää. Nii et nii kui ma selle mikrokraadi kätte sain, siis mul kohe tekis nagu tahtmine, et võiks midagi veel õppida, aga siis mind ikkagi väga paelub eesti keel teise keelena, millel on praegu väga suur nõudlus ja mul tekis siin ka üks ukrainlasest õpilane, täiskasvanud õpilane ja ma tundsin, et ma ei oska teda õpetada, sest ikkagi läbi inglise keele, ma ei tea, täiskasvanud õpilane tahab ikkagi teada, mis see omastav ja mis see osastav ja kus see käenda lõpp tuleb ja miks nii, miks naa, et ma jäin hätta, et ma tunnen, et ma ei oska selgitada. No, okay. Piisavalt hästi, et see on ikkagi hoopis teine metoodika õpetada eesti keelt võõrkeelena. Nii et lähed ikkagi kraadi järgi? Järgmisel aastal veel mitte. Ah, okay. Aga sul on, ai, ma pean ikka eesti kohta ära küsima. Mind nagu hästi huvitab see juhtimise teema ka, et sul on mälestus sellest, kuidas Keila algkoolis olid sa kunagi õpetaja, kuidas siis see juhtimiskultuur oli ja kuidas sa ütlesid, et Eesti õpetajale meeldib seda häälepanu ja et kuidas sinuga suhtuti ja need asja. Siis oli Belgia Kasastani kool, eks ju, ja nüüd tagasi Eestis, et juhtimiskultuur, et mis on need, mida sina õpetajana hindad, mis on need, mida sa vajad? Ma ikkagi hindan seda, kui õpetajad kuulatakse ära, arvestatakse ja isegi kui on konflikt, et ei anta automaatselt õigus, ma ei tea, lapsevanemale, eriti erakoolis, eks ju, et see kooli juht ei ole nii öelda, tema eesmärk ei ole mitte ikkagi seda kooli kogu aeg reklaamida ja näidata nagu võimalikult heast küljast, mis mulle kohati tundub, et kipub olema nii, et nagu kool peab olema nagu selline ideaalne asutus, et kui on probleeme, et siis tuleb ikkagi mõlema osapoolega arvestada ja et ikkagi õpetajad püüda mõista, et õpetaja julgeks minna oma muret rääkima. Et seda hirmu ei oleks, et direktor või juhtkond oleks osa nii-öelda kooli pärast, mitte nii, et ta on seal kabinetis ja täidab pabereid ja
vaatab, et kõik oleks, et kool toimiks, aga et, noh, et õpetajad toimetage kuskil ise. Et ikkagi selline isiklik lähenemine, ma arvan, on oluline. Ja noh, eriti suurtes koolides, et juba see, et noh, Euroopa koolis on 3000 õpilast, et see, kui su ülemus tunneb su ära või teab sinu nime või sinu rahvust, et see on ka suur väärtus, et ma ei tea, kuidas Eesti suurtes koolides on, et kui suured need kõige suuremad koolid on, nii 1000 no, kindlasti viimsi, on, eks ja, et see, kui juhtkond noh, ikkagi teab, kes on need õpetajad ja tunneb neid nime ja nägupidi, et see on suur asi, et väike tähelepanu on ka tähelepanu. Aga see, sa ise tõid ka selle paindlikkuse nüüd välja, et Eesti kool tuli sulle vastu, eks, et kaks vaba päeva ja kui me oleme siin intervjuid teinud noorte õpetajatega, siis kõik ütlevad, et nad teevad kõrvalt mingit lisatööd, et noh, ühelt poolt see palk ja teisalt ongi see, et õpetajatöö on see hobitöö ja tegeletakse veel millegiga, et paindlikkus, et nüüd teistes, noh, Kasastanis, Belgias, et kuivõrd paindlikud sa olid või sa olidki, et siis oligi see õpetajatöö nii-öelda hobi, et noh, ülejäänud ajas olid kodus, noh, see koduperenaise roll on ju ka hästi suur roll. Ma pean ütlema, et ma olen üllatunud, kui palju Eestis tegelikult on täiskasvanud õppijaid. Et noh, kus või seal meie väikeses toomkoolis väga mitu inimest ikkagi õppis kõrvalt ja võimaldati käia sessidel ja noh, kuidas kellelgi see graafik oli, et kes käis kord kuus ja kes käis iga nädal. Et jälle oleneb juhtkonnast. Belgias õpetades oli muidugi see, et kui Eestis on kombeks kooli vahaaegadel õpetajaid nii-öelda harida ja teha koolitusi, mis alati võibolla ei ole mõtekad, et on noh, sellised otsitud põhjud, noh, et noh, midagi peab ju tegema, eks. Et siis Belgias oli küll vahaaeg, kooli vahaaeg oli 100% õpetaja enda sisustada, mida iganes ta selle ajal tegi, kas reisis või oli mingisugusel koolitusel. Ja Belgias õpetades meil oli ka ikkagi, kui oli näiteks veebikoolitus või midagi, siis õpetajal oli võimalik ikkagi puududa, ta pidi ära põhjendama, kus ta on, mis ta teeb ja leiti asendaja. Nii et oli võimalik käia küll. Lihtsalt, et noh, võibolla see kursuste valik, eks ju, et mina kui eestikeel õpetaja sealt, eks ju, neid kursuse ei leidnud, et siis ma pidin alati põhjendama, kuhu ma, ja miks ma tahan minna. Aga oli ka koolisiseseid koolitusi, nii et ja seal oli alati selline nii-öelda pedagoogiline päev, nii et siis oli terve kool, oli kinni, õpilased olid kodus, kas siis enne või pärast kooli vahaaega, siis oli terve päev õpetajatele nii-öelda koolituspäev, nii et sellega õpetajad teadsid juba aasta alguses, nii et Eestis ongi see, et kooli vahel sa ei tea, kas ma saan reisile minna või ei saa, et kas see on koolitus või ei ole ja siis sa tuled, siis sa ei lähe reisile ja siis sa lähed kooli tagasi ja siis nagu pooled õpilased on reisinud kooli vahaajal, siis võtavad veel nädal aega, eks ju, et olla reisil, nii et see on ka hästi tavapärane minu arust Eestis, et käiakse kooli ajal reisimas. Nii et. Aga siit sinu jutust ma võtan ikkagi selle, et head koolijuhid, et ärge sundiga õpetajaid vahaaegadel töötama, et see on see hingetõmbepaus, kus nad laevad akusid ja tegelikult teevad neid asju, mis on nii-öelda jäänud kuidagi ripakile, et see on see aeg ja see, et sa koolituseks ju, et ongi õpilastel on vaba päev ja õpetajatel on koolitus ja see ei ole kooli vahe ajal, et see on minu mõelest väga oluline, et noh, kooli vahel sa võtad selle, et sa lükkad ennast välja, aga kui sa on kooli ajal, siis sa saad seda kohe panna enda töösse nii-öelda. Ja sest noh, pakutaksegi õpetajatele juba väga palju igasuguseid veebikoolitusi ja või näiteks mina eesti keele õpetajana ka see Eesti keele instituut pakub välja erinevaid koolituspäevi ja ma ei saa nendel osaleda, sellepärast ma pean samal ajal olema ju klassi ees, eks ja et noh, tegelikult on igasuguseid koolitusvõimalusi, sul on lihtsalt raske leida aega. Ja noh, siis õpetajad muidugi suviti käivad koolitustel ja noh, see on kõik tavapärane Eesti õpetajate puhul, et noh, kõik on tublid, tahavad ennast harida. No aga aeg, Eesti õpetaja töötab 24-7 on ju. Jaa. Kui sa Belgias töötasid, sa panid ikkagi ukse kinni ja oli kõik. No sellist asja ei olnud, et lapsevanem, no selline asi, et lapsevanemal on õpetaja telefoninumber, see ei tule nagu kõne allagi.
ja ma mäletan, kui ma olin noor õpetaja, siis oli ikkagi väga tavaline, et sa oledki seal kassajärjekorras oma vorsti ja piimaga ja siis tuleb lapsevanem ja küsib, et miks tema õpilasel on kunstiõpetus 4 näiteks ja sa pead laskuma vestlusesse sel ajal või siis helistab su telefon ja kas ma ei tea, kuhu tema laps pani salli näiteks, eks? Mm-hmm. Et absoluutselt ükskõik mis ajal, hommikul, õhtul, päeval, tunni ajal lapsevanem võis alati helistada, et seda viga ma enam ei tee, et ma annaksin oma telefoni numbrit, aga noh, nüüd on see stuudium, et noh, stuudiumis ikkagi vahet ei ole, kas kirjutatakse kell 12 öösel või kell 7 hommikul või tundide ajal, kui õpetaja on tunnis ja ei vaata kogu seda stuudiumit, ikkagi teated tulevad viimasel hetkel, et kas saab hambaarsti juurde minna ja nii edasi. Ja ma olen alati nagu mõtlen, oh, jumal tänatud, et ma seda stuudiumist, seda sõnumit märkasin. Mm-hmm. Ja, et ja selline tunne nagu õpetajad istuksid kogu aeg onlainis mm-hmm. või et õpilane, kelle käes sa palud tööd, on ju 2 nädalat ja siis ütled, et ta ei ole ikkagi veel seda saatnud ja ta pööritab sulle silmi, et aga ma saatsin mm-hmm. täna hommikul, mm-hmm. eks, kell 7.15, sa ei olegi näinud siis või. Et ja sellised olukorrad on nagu tavalised, et aga kuidas vanemad suhtuvad, et mis mõttes, et õpetaja Katri ei olegi meile telefoninumbrit ja meiliaadressi ja kodust aadressi veel annud? Õnneks ma ei ole klassijuhataja. Oh, okei, okay. Sealt tuleb vahe. Ja ma arvan, et sellest tuleb see vahe ja kuna ma olen ka uus õpetaja mm-hmm. selles koolis, et ei ole nii öelda veel oma joppe, et siis võibolla see kontakt ei ole veel nagu tekkinud, nii tugev kontakt. No aga kui sa nüüd natukene unistad selles mõttes, et milline siis on, võiks olla selline ideaalne Eesti kool Eesti õpetajale ja ka Eesti lapsevanemale? Raske küsimus. Ideaalne kool oleks kindlasti see, kus kõigil oleks hea olla, kus kõik tunneksid ennast väärtustatuna, siis ükskõik mis moel. Ja õpetaja ei peaks olema kogu aeg kaitsepositsioonis, et äkki juhtub mingi jama. Ja ka ma arvan, et ka see, noh, näiteks ka see on minu jaoks näiteks uus, et Eesti koolised õpilased tulevad ja lähevad ju ise, eks ju, et mujal on see, et sul on see koolivärav kinni ja turvamees on ees, sa ei pääse sisse ka välja, et mingil määral see vabadus noh, on hea, aga samas ma näen ka, kui palju on puudumisi ja sellist noh, ära minemist ja et ma ei tea, et võibolla ikkagi see kool võiks olla nii tore koht, kuhu ma ikkagi tulen hea meelega, kas just kella 8-15, võibolla võiks ikkagi kella 9 tulla, sest ma näen, et seal 7. klassis on ikkagi see probleemiks, et mul olid esimesed tunnid, et need olid üsna hõredad, et võiks seda kooli päev võiks pisut hiljem alata, ma arvan. Ma arvan, et see koolivaheaegade aeg on vist ka nüüd lahenenud, et need koolivaheaegu on rohkem, et see on isenesest tore ja no ma arvan, et ka see õppekoormus või see, need mahud on ikkagi väga suured, et mina 7. klassis 4 ainetunniga nädalas nägin kurja vaeva ja jätsin julmalt ikkagi asju õpetamata või asju vahele. Ma saan aru, et sinna pannakse ka sellist üleliikset, sellist ümmargust juttu seal, et noh, äkki õpetajal ei ole tunnis teha. Ma ei tea, minul on alati häda ikkagi see, et ma ei saa õpikuid läbi, et ma tahan veel nagu lisa võtta mingid materjale ja asju, et sellist asja, et mul ei oleks tunnis midagi teha, sellist aega ei teki. Nii et ja kui ma vaatan ka, et 7. klassis näiteks on eraldi õppeained, on loodusõpetus, bioloogia, geograafia, et kas kõik nad peaksid olema eraldi õppeained, et kas ta võiks olla ka nii öelda, et noh, lihtsalt mingid teadusained, et üks semester teeme geograafiat, teine semester teeme bioloogiat, et noh, sest iga aine ju eeldab seda, et õpetaja teeb seal muud kui neid kontrolltöid, sest ta peab saama need 3 kohustuslikku inned sinna, et see kõik nagu tekitab sellist koolistressi, et pigem võiks nad liita kokku 1 nii-öelda suureks aineks ja teha see materjal nagu jagada mingisugusteks perioodideks. Nii et noh, ma arvan, et mahtu võiks vähemaks võtta. Et neid õppeprogrammid on lihtsalt nii ülevaisutatud, et õpetajad ei jõu õpetada ja õpilased ei jõu lihtsalt ära õppida, et me ei suuda kõiki neid tööviiku ülesandeid seal kõige parema tahtmise juures ära teha ja kas sellel on ka kõigel mõtet. Et see võiks ka olla ikkagi mõtlemise koht, kuigi ma saan aru, et seda on aastaid räägitud.
Et see maht on liiga suur. No aga muutused tulevad, ma usun, et tulevad. Ühel no ikka kindlasti tulevad. Tuleb uus haridusminister, tulevad uued mõtted teedel. Ja või siis teine variant keeratakse kõik pea peale, et tehakse jälle mingi uus. No mulle tundub, et Eestis on natuke niimoodi ka, et erakoolid katsetavad julgemalt ja siis võtavad teised koolid nagu sealt šnitti, et juba Eestis on ju erakoole, kes alustavad tundidega kell 9 ja on ju koole, kes lõimivadki aineid ja lõimitakse ka, et ingliskeeles mingeid aineid õpetatakse, aga jah, see kõik võtab lihtsalt võtab aega. Aitäh sulle, Katri, ja tuult tiibedesse ja anna teada siis, kui oled kuskil uuel mundril. Hoiame sidet. Teile ka kõike head. Oli väga tore. Järgmise korrani. Kuulmiseni. Head aega. Kui sinagi said koos meiega täna uusi mõtteid ja inspiratsiooni, siis anna taskuhäälingule hoogu juurde. Täname sind, kui hakkad Patreonis meie sõbraks ning püsiannetajaks. Aitäh sulle!